Vado a scrivere che è un impegno.
Okay. Lihtsalt palgi pärast jälle. On jah. No jah. Tahaks minna, aga no. Mina.
Thank you.
Ah, oh, wait.
Ta saab juba. Mine kohe paremal, ei saa või? Sõida teiste järgi kohe, vaata ise vahe. Palju paremaid võimalusi vaata. Tohi mugavaks muutuda. Eile juba maksis kätte see. Saab veel ilmalt peal. Thank you.
mure palju üles saab minna. Enne ära parem. Oi. Läti staar. Väga tubli poiss. Yeah.
peenist vahel ei ole kinni jalagi tööta. Pits juba ees raisk. Mm-hmm.
Joo. Joo. Thanks.
Давай! Are you okay? Yeah, back normal. Ära lükka puti. Oota nüüd. Sorry. Wait. Mm-hmm.
Hea meel. Siit mine nii üles, kui saad. Ikka, ikka. Alla, sa palasi tulla. Ja sa keerab, vaata paremal ära. Thank you.
ei jäätänyt. Mie seal, see vale kohta mu. Sõida! Mine, mine. Mm-hmm.
sempre desce o mesmo amor, você está armado. É eletromotociclo, os meninos. Até na tela, não via, entendeu? E a... Bom, nós ia estar com uma foto. Thank you.
Persä. Hi. Väga vale koht, eh? Väga vale koht, eh?